Hello, go le pai te zo se tunia tu sim tha ngai ki ding in ka hin lim ki do ve. Tunia tu sim misai diu hi 1920s vela British ten India hi an to phawa chu Aluri Sitharama Raju kitipa le Komaram Bhim kitipa hin khotusim hi tua movies ahin release sai bebo amin thangpen RRR hi ahin thodo hi athusim hichia go thlang ana thote ni chu hi le junior NTR le Ramcharan hi thusim hi Adilawat kiti gamla ko nen hung ki panen hichelai gamla hi gon kiti thingthlang mi te he ana umwin hi nunga chapang cha mali kiti yong he anumen amanu hen la asain British officer pa azinu akhut ahen pa cha design hoita khat asemen hi phatchom khatjovin British officer pu Scott kitipa hi ahungtan azinu ong hen chapang nu he dei chum hle jengen hi chijin azipa kom hen puitau te tin hi Malinu le pa masang hin sumaga athevin Malinu le pa jong he ki pa hle jengen amani hin British officer te he ki pa be sia sumapi o ki sa hi ahin la het khelo he British officer te chun achanu mandinga chu sumneu cha joga athepi on hi Scott ki tipale azinu jong mali chu akipui gotan tan Malinu le pa na hin het patlonin anu hung thlaien achanu chu hin kovin chuteng le British officer ho koma chun neipui pe hevin neila pe hevin ati hlonin hi agari kang kom bachun Malinu chu abo khoben athum wanga chun British sipai khari ahungen Malinu chu alu hung vo pen hi le ahluden tai 1920 kum hui tan India mi pi te hen tamta hen British te police station maya ki phin na anayuven mit pi yong hi alung hang te hle jeng ven hi aka lawa chun pasal khat hin songa hen British officer ro chu aga asia hi le alim ki ta chu ahin sep hlatai hichelai police station na officer pu chu alung hang tan limhin sep thlapa chu gaman divin aloi ho asol tai hichia chun hero masapen pa Ramcharan hi amin Raju akitin hichi ahen ama hi hungdo tan ama hi sipai ana hin British telanga he ana panga hi ama jong hi seingai ta hi je chun ama jong hi mi pi la chun ki chom lutan hichi a song hin sepa chu agadel tai mi pi ho chu to hung ki delta vin sipai pa Raju ong hi ha voin hin vovin ahin la ama hi alung a ho en song hin sepa chu agaman thothovin hi mi chiza laila khatlele agamat do ing thei chu British officer hon amu pharwen alung dong hle jing win hi British officer ho chun line a bol sa tawin sipai ho chu promotion peering ati jewa chun aminu aban ban hin kovin ahin la Raju hi amin hin ko tapowin British mi sipai ho bo chu promotion a pewin hi aha pan pen pa promotion a pe lo jewa chun Raju hi alung hang hle jingin hichaga het yeng thei chu India mi hi imacha amu lo hi tin a hi thupole mi khat hi British te officer pa masanga chuna hungin amanjong hlakhat masanga chu gondo mi te adiwala da nagamat nu chapang nu chu ama honjong a hol jingwen mi khat dong Delhi a hi a hola ahunge ti thu ka he en hichi a hi achanu hi hongkila ki te divin a ome ati hichipa tu sei chu British officer ro chuni machana na gel povin hi khatlanga I hero pau ni na pa hi hongso do tan ama hi thingthlang mi ana hi nadiwala te gonda mi te hi ana hi hichia hi ama hi bhim ana hi na min hi ama jong thisan kisun khumin sahang ho hi amat guru hi agyal khel lampe evin humpi len ta hi ahung tan ama jong ha zamin azam tan humpin jong adel del na chun ama hon le na hi thang ana do hin hichile ana chun o tan bhimin jong humpi chu lo asun khumin hi le a I mu thlutai ama ho hi mali te in ko te chu na hi vin ama ho jong hin Delhi langa hi mali hi ga holding ati jingwin hin la ana che do theiji pove bim jong hi ASOPI nu mali holding hin Delhi honglung tan muslim ho in khat hin aumin amin jong hi after ana kisa thui hichilai mun chun ama jong chu garage ho a gari siamin ana pangji e nikhat British sipai khat hi bim te dukan ko machuna hongen agari hi akista thei tapun bimin jong aga ve en agari chu start pn sipai pa ko machun nagari nangin ba reserve a ko ye chu ti che thei ding hamati British sipai pa anunga anu chun British sipai pa chu ahin nui sat in hi le sipai pa jong aza chat mana chun bim chu ha voina votai hin la bim hi ki thu poe ama hi ASOPI nu hola hongji ai thip be omjing a hi British officer hon jong mali hi ahung puiding a mi hong ati chu heta jewa chun hichi mi hong puiding pa hi aman man chu promotion peding tin a phong do ta ve hichi pe ta chun Raju ahungin ahinga na de yu ha achia na de yu ha mahung ti British officer pa azinun jong ahinga nin mana hi le promotion na moding hin athilong nin puya hi lewang sumbong na moding hi ati pe tai
hicha kon chun Rajun mali hung puiding pa chu an holtan ahin la ama hin amial zong amu khadi pon koi hi zong a het di lo lai hi nikhat bim le aloi hon zong British officer te in lang chu ga avevin hi hichalai ina chu mali hi an he anu hi British officer te na chun British nunga mel hoi ta khat he anu min ama min hi Jenny hi British midang ho bangbanga chu mi phalo an hi povin ama hi anun niam ple jengen a ho nu ple jengen hi bimin jong Jenny chan ho chu amu phar chun hi chin sunga chu alu diwa he le Jenny chu aki ho pharu angai hi ti chu hin hetai Raju jong azon chin a uniform ho chu suit in mi hlam mi ho bang chun aki semen ama jong hichilaya India mi ki loi khom ho la chun anum tai aman jong mi pi lai ta chun British officer pu hu ki that le pha hi hinti hichi thu mi khat in hin za phar chun ama min hi la chu hi bhim so pi pa na hi aman jong Raju ko ma chun British officer pu tha theina lampi na he da hi le a pha hi hichen dinga chu mi khat ka ki mo pi sa no me ati a u pa he ati na hin Raju jong chu a u pa bhim kom langa hi apui phei pet in lampi hin se pai hon ananga ki ta ve hicha duty na bol ho chu Rajun jong gu thimin identity card aga avet sa hi le khat pan jong hetman lovin salam hin bolen lachun hi chu anan mu phar chun Raju jong chu se pai lang hi ti chu het pharin ama jong ha zamin hong zam tai Raju nong lachu chu mat te ding atin anung hin del jenge lachu chu wang phatum ten hicha kon chun an zam do kidin lei khat hen Raju hi achung lang hen omen anoi langa hi bhim te ho hi uma hi hichilei a chun train khat hin thau hin poin hong in hi le train chu accident phara chun a po tai lei noya chu chapang khat hong hi an oma hin mei hong ki le hlo chun hichi chapang pa chu ana kim vel ta na zam do thei ta poi lei chung langa Raju chun anoi langa bhim chu ga ven akive tu thronin ama nin chong a hu do didang chu gala kon chun aki sei pi tu thron tai hichi phal chun khawa hen aki tul thronin ani thlona chun hichi chapang pa chu ana hu do thron tan hichi akona hi ama ni hong ki vop thei pa na hi tai ama ni zong an ki dai ji thronin an ki vop thei hle jing thron tan u cha bang banga hi anom thron jinga hi tai a hin la Raju hin bhim hi amat got pa hi langong hepon bhimin jong Raju hi a hola hong sipai hi jong zu an hedi boy Rajun jong mali hola hong pa hi lachu hin he te te di ata sanje hin lachu lim hi amat na ding hin alim ana sim le len ana hol le len hi bhimin jong lachu lim Raju na ki choi le le chu amu do di boy nikhat ani hlona hi baya ki to le le hlon le British nunga nu Jenny chu lampi hin amu hlon tan Rajun jong bhim hin Jenny chu a ho god hi hetai heje phal chun aman jong a khut a thi kil ho hi a choin Jenny hong ki tol pheina lampi a chun thi kil chu an le hla ni le Jenny hong chun hi chi thi kil ho chu an tat khatan agari a pom char den tai Rajun jong nunga nu ko ma chun na che no ma hi le bazar lang ho bhim gari a hi na che the hi atin amani chu sol thon tai bimi nong Jenny chu ho go jin hi le apau het lo je chun an ho thei ji pun Jenny nong English a hi thu sei ting le bim jong hin ane thei ji poi Jenny jong hin von ave en neu cha cha hi ave ani le bimi nong hi banga neu hi tin ki von ding hamati Jenny jong hi chi phar chun ke de hi poi ka inova nunga chapang khat mali ki ti aumen ama di khu hi ati bimi nong hi chi thu het het chun aman jong mali ding chu chaw khat khut te na ga sim thu pi en numei nu chu apitai aki khen ding kon hlona chun Jenny ong chun bhim chu le kha khat apen party an hong hlon ding hi nangni jong ati pi tai ajingin bhim le Raju jong hi hong hlon tan British te en chun nom ta chun party mang ta ve party ki chai pharin bhim jong hi Jenny chadon ding in a in sunga ko lut tai Jenny na mu lo ka cha chun bhim chun ASOPI no mali chu aga hol pan tan ahin mu do tai Malin jong bhim amu bharat chun akap jengin angai hle jengin aman jong bhim chu hin zui yeng ding ati tai ahin la bhim chun hi chi pera chu mali chu apui do thelo ding a he je chun ahin da lakit tai akhat langa Rajun jong la chu chu an hol hol jeng chu ahin mutan aman jong anamanin ha voin an votai Rajun jong la chu chu avo kho phara chun ada hlatan la chu ko ma chun gul khat hi hong ki tholin la chun jong anaman ta hi chi gul chu Raju hong ki phara chun la chun Raju chunga chu gul chu aga ase a hi le gul chun Raju a khut chu a chu pe tai la chun jong Raju ko ma chun tua hi kontaka khat joting le na thi ding hi tai ti pe Rajun jong a thi ding hi ki het phara chun la chu khut akan ho chu ana at tanin an hla tai la chu chun khaw khat an ki ozi in he chi khawong chu bhimong chun an ki ozi he chi phara chun la chu le bhim hi u cha hi mong mong e ti hi Rajun hin hetai
Raju zong gulin chu je chun alel hle jing tan bhim kom lang hi hin zone in he bimin zong amu phara chun gulin chu hi het pharin hampa them hi ipp ham lo hing a semin aman zong Raju hi an don sa tai bimin nong Raju hi koi madanga agial ta lo zen delhi a hunga mali hung pui ding thu chu asei pi tai Raju koma hichidin mun hin Raju ding in ha satange jeng in hi ami mat ding pa hi aloi pa lele bhim an hin bimin la hin khu jong an hu do ki din tua hi pi lo ding ham a boi hle jing tai ani hla hi pharin bimin jong gancha na mat ho se se chu hi che British officer te in langa chun hin puizin a hla tai gancha hang ta ta ho chun British sipai te chu a pet uvin bhimong chu hin pet go ji win hin la bhim hin mei aki choi jin gancha ho chu avo go ji le gancha ho chun British te zo hi ana pe ji hi bimin jong mali chu agamutan aman jong hin puiding atia hele hichipet ta chun Raju ong hi ahung tai Raju jong hi alunggel hi sipai langa anom na lai jing ji chun bim hi akidel pitan bimin jong adat mo hle jing in hi sot ta akidel zo patronin British sipai officer kha in mali chu gun point na hin bol phara chun bim jong aki surrender tai azinga Raju jong hin bim hin mata je chun promotion an pitawin Raju hi mancha zo si akwai naw mo po na hling set ave tup ding in an pitawe hichi hi Raju an lung tup hle jing hi Raju hi ni pidinga bhimi to yong an kidela ipidinga promotion hi ani hinom ten hamti hi azega seitaw hite Raju apayong hi masanga chu British telanga hi sipai an hen ni khat hi officer pawen hauk sapu khat hi aze behela an tha jing ji a chu Raju pa hi lung hanga British sepaya ko na chu anahaya khowa pasal ho jo se chu mancha khoidan ho chu training an pg hi meipum la an nei zo povin ama hon thinga hin meipum lim akisiem ven an mang ji uwe nikhat Raju hin apa meipum hi na lain target ding khat an semin aman jong an ka ba hele an ka khatan apan jong het phare na ki pa pi hle jing en hi hichipet ta chun British sepai ho hung tawin Raju te kho chu hin kap tawin hi Raju apayong hin akhomi te zo se chu anazam sai naman British te chu achang se na nakabin azo zonan apa chalonin meichang khat bo he anei hlontan lampi dangom lo pharen aman oya hin bom ho akanin sipai ho kom chun ki surrender tai hichi phara chun Rajun apa chu meichanga chu aga ka ba hele abom ki po chu akap ke tan sipai ho zo si ana thiki tai hichini akuna chu Raju hin analung tup chu British sepaya pana meipum ho zo si chu akhomi te dinga la pe a steng la British te kap le thu ding ti hi an gial zia chu ama hen British sepaya ana panga ha pana ana pangjinga bhimi to jong an ki del lewa hi ajinga bhim hi ahin kaido atawin mipi masanga he avo adiu hi hichia mi voding pa jong chu Raju hi a hi British officer pan Raju ko machun bhim chu kamasanga hi adil su to ka sia hi na vei vei yeng ding he ti bin hi hichi phar chun Rajun jong bhim chu avo jeng in hinla bhimin wang I chana aziak wang ven adil su hi ben hi hichi phar chun bhimin kitil khona la khat hi ahin san hi le atom vela mi pi zo siong chu anglung hang tawin bhim chu ahung hu do ko tawin hi hichi phar chun Rajun jong bhim chu anapui do kirin mundang hin anom sa tai hichi sowa kon chun Rajun jong athil bol hi abol khil hle jing hi ti chu hin ghetan aman jong kholanga adong manu sita chu letter an thodin hi chi thu zo se chu an sun tai British officer pu jong alung hang hle jing tan bhim chu khaili ding ati tai Raju wang hin bhim hi HUHDOH ding an ati tai bhimin la aga sa azinga jong mi heza za chu ahung ki pun khomeng theile meipum kho jong angai pui bhim jong chu hichizia hi an HUHDOH gut ki ditai aman jong British officer pu chu sei pen bhim hi vadung ko ma khaili ding hi thibbe cha aji chu tua mila hin khaili gut le min hung HUHDOH gut ki din numei chapang nu mali ong chu bhim masang chun puitin chu teng la bhim khaili utin athi tenga hele tui thibbe chan hlo mangsa lew hen athu hi thip thei pen ding hi TPA hichi pha chun British officer pu ong chun ananom tai hichi zana chun Raju jong meipum aki koi naw lang chun achi en azinga meipum mancha di ho se se chu aga su setan sipai dang ho zo se chu meipum se ho chu choi sa tai bhima khaili diu ni kho ong tlung tan Rajun jong chapang nu chu apuizin
officer puang chun Raju teni nung chu azui zinge Raju hin masanga ko na chu plan thling sera na gon saitan lampia thingphungong chu hludi de na koin British officer pu hungteng le hlupai yeng dinga koi dan he ahin la British officer pu wang phatum ten he cha kon chuna so chen aman jong sipai ho chu ki delpi pantai sipai ho nong Raju chu meipuma kap ding ati wa hi le ameipumula asigam tan akap thei ta pu ve alang khada bimong Raju loi ho khat hin gu thima blade an pe hin biminong blade achun akhut khaw ki hen na chu ololin hin at tan tai bimong chu ki del na lawin hung pangtan Raju chu na hu do god hi la het tapon aman jong thing khat he kilain Raju ha voin aman jong chapang nu akayen apot do pitai British sipai hon bim te ni chu adel govin hin la Raju hin sipai ho chu ki del pi jing na lajin sipai hon jong Raju hi anaman tawin zela an hen tawe ni kho jong ana che jeng tan bim le chapang nu jong hi khokhat aga hlung hlon tai hi chi kho chu Raju adong manu te si ta te kho chu na hi sitan jong bim le Raju thu chu letara ko na an her sa hi ta je chun aman jong bim ko ma chun phati chana si pi tai Raju alung tup ho le Raju ji abo ama le mali jong hung so cha theidan thu chu sei pi tai bim jong ki si hle jeng tan kella mali bo chu kan hu do god hin ahin la Raju hin mi zo se hi an hu do god dan hi hin ti tai hi chi ji chun ama jong akite ben si ta ko ma chun ken Raju hi kahin pui pi te ding na hi ati pi tai bim jong an ki pat doen hi cha chun zeni hi an ki mu pe kidin zeni jong an ki thopi in map an pe tai bimin jong hi chi map chu an ki choijin Raju a hen naw mun chu an hlung tan aman jong Raju an hol do tai Raju hi akyangong hi an vo bai pe u hi tan hi chi ji chun bimin Raju chu aling ko wa to din amel ma ho chu to ki del ta ve so ta ki del zo wa ki kap to zo wa chun bimin nong Raju chu gamla hinun pui do kirin akol pathian limu na kom hin akka asa tai bimin nong Raju chu akyang ho chu tum phat pen apathian no pon silpi ho chu aman ala hlaen Raju chu avon pe tai British sipai ho chun Raju le bimi hin del pe hin gamla hin ki kap to ki ta ve Raju jong akyang ho hung dam tan aman jong thal akila in sipai ho chu khat khat in akap li jeng in hi Raju le bimong in sipai ho chu ahin nung del leng ven hi le azo zona chun British officer pu in lang chu hong thlong ta ve bimi nong a bai chu ha tolen alen sa tan bai yong kinga de lo lai ramen hin kap ko kila le bai chu leng te yengin pai ho man cha koi na room chun aga chu tan hizo phar chun man cha se wo hung po ke tan bom ho zo si hung po ke pharen mizo se chu athigam ta ve hichima sanga chun Raju hin alung tu pen meipum ho po mang ding ti chu anagial hi je chun bimong chun bom me apo ke masanga chu bim jong hin meipum lom tamta hi hin kai do manin hi Rajun jong meipum khat chu bimaga pen British officer pu chu akabli sa tai azon pen en amanin jong truck khat hin meipum matam ta ho chu hin potlonin a khovin hung hlon tan bimin no ram tle sita chu ki mu to sa tai azon pena ram ga ati chu lungdong hi win lang Raju hi ramayong an ko ziu hi phat na ne ya le chi film hi khat ve be an ve en vet nom ta hi